Ami bile emon bap pele ecche, Bhogoban Buddho ek somoy tulona te, he bhikkhugon, ei Jambudipot hotte madiyani, Jambudippo hoide Bharatborsore. Ei Bharatborsot tumi hottoman madi age, pittimi homba. Se pittiminot tumi jodi mui bile boro biji para para guri pele duong, ibe baba, ibe aju, ibe baba, ibe aju. Judi bana boro biji para para gurinei mui madiyani diye pele duong, Jambudipor madi bile tumui ebo, babor songkha, ajur songkha bile tumui no ebo. Te tumi hoibe bappo haniba. Erikke bap muri nei, ma muri nei, bei muri nei, bon muri nei, po muri nei, ji muri nei, mok muri nei, nek muri nei, je sogo pani pelle, o bhikkhugon hotte, ser somudror pani hi pani? Sittumot ami sogo pani bile pele jei, ser sagorot tumi bile sogo pani pele ecche. Tumi mone hoccho, hoto jonom, hoto tomar priyo biyog oye, opriyo songjog oye. Manuj sokke sogo pani pelan nei. Jekke priyo biyog obo, hojpe manuj arebak, jippucche manuj arebak, hojpe jinis arebak, jippucche jinis arebak. Sekke der dere manjo sogo pani pelan na oi. Se sogo pani judi ami udi egottor guri thodong, kottudi jonomot je sogo pani pele ecchong mui, tui judi egottor guri thodong, Buddho hede seran sagoror pani hi pani, sittume bile se sogo pani ami pele ecchei. Kebol matro protiti jonomot hotte sobasaran barei ami. Protiti jonom ekkan oyong, ekkan sobasal peyong, ekkan oyong sobasal ekkan peyong. Se sobasal nongoye jaga pittimit bile nei. More ei jagat mui no morong, iyot more no puron, senikke jagat hoile mui no pem. Sikke Anando Bhante porinirban obar agedi nini siyede. Mui hudu porinirban, o goda jinis elo pittimiyanot emon ekkan jaga no dege, te iyot no more. Bek mojje. Pani tini nini selo, pani do mojje. Ses kade degede agajot no more de. Ei siddhanto lolode mui agajot porinirban omme. Sate 2500 bojor agedi te porinirbapito oye. Ami ei bidire koto jonom loye aro. Hoi sot jonom songsarot ecchong jiyong mui thik nei. Se jagat koto sogo pani peleyong aro. Koto sogo pani pelei, po muri nei, ji muri nei, hojpe mani muri nei. Ei te sunno agajo te porinirban oye muri jiyegoi di. Te dekke de madi do ta sobasalat nei, jaga nei, jaga nei ar. Pani do jaga nei ar. Motte, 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 motte bekkani full. Mane bekkani booking oi jiyegoi. Ei ekmatro agajot. Ta tumi so, ecche hoto jonom amar hudu age jaga, amar sobasalo jaga nei ar. Hado iyen goda pittimiyan sobasal, sobasal. Tumi mane iyen sobasal, uban sobasal. Noi. Goda songsaran sobasalot ami agede sobasalot. Sobasalot. U sobasalan doran. Siyo manuj pujjon nei. Othocho iyodo ekdin hoto manuj pujjon tumi hobor no por. Ino ekdin manuj sobasal elo. Amar sriti arani ami hobor no per. Haje nikke putro, amar ji, puo, nadin, pudin are nei. Ami ser sagorot tume sogo pani peleyei. Je dud kheyong mui, je dud kheye tumi. Ma pedottun baire na bole je ami dud khei. Se dudtan mar otis, mabor bitti otis sneho, bhalobasar karone bugottun mile dub guri nigilegi. Hintu jekke tui habibe sekke rokto nigilibo. Hintu jekke bile mabo sontan jonmo dibo, pobu debo, se rokto bile mar snehoi, bhalobasai, hojpana bile sada bile amai duye jede. Ei je bugor rokto hei hei, ikko puo, dangor bingor oi, songsar dege, pittimi dege. Se rokto je hei ecche ami, ser sagoror ki rok jol. Sittume bile ikko ma dudot ami ei dud hei ami ecche songsarot jonmo oniyong. Koto jonom loye, koto jonom oye dud hei ecche. Se dudtani egottor gotton, seran sagoror dud jol.